Magulupu masera bwanji? Tisweretse ndithu. Ndimati ndiyankhule manga kuti zonse zankhule tazimva ndithu, izi ndi izi ya ndini mabwani manga kuti koma anthuwa, anthu oyima paokhawa amene ati akupita DP akagwira ntchitowa, so sabwinoyi musangowalandira, chifukwa enawa popanga kampeni yawo amanena kuti mundivote ine, mukavotera dati independent aja wote kumulandira ku DP sikulakwa. Koma ena amati ndivoteni ine president, mukavotere Chakwera, ama independent omwe amayankhula zimenezo. Amene amayankhula amene akuti ndivotereni ine, voti yanga, komanso president mukavotere Chakwera, amene aja osayerekeza kwanda DPP kwe, aa, osayerekeza kwa imeneyo ndi dzirombo, anthu adyera. Komanso ndikunena kuti pali pano monga mwaona MCP, Mulungu akatipatsa moyo 2030, adziwe kuti ali ndi mwayi kudzapeza ma MP kona 10 kwa DP kona sichoka tumboma kwa DP ngati nale zolakwa za mbuyo muyakho ya monga muchombozi timati kusoti kaphunzira kuti tikalemba masamu ndena kuja masamu aja talephera, ena takonza, amati timakapanga timati connection, timakalembanso kena connection kukapereka kuja samu chataita ntayikhoza. Ndati DPP awo chimodzimodzi kuti masamu ena amakwanisa, ena amalephera. Ndi pano masamu amalephera aja apanga connection kuti osakhale tayali, akhale masamu abwino koka wakhale ukhoza koka. Ndi pa DP singachite masewera, ayi ayi. Mene akazonana machosa akaizonana kwachosa pa 2019 paja ina ndizofoka zina ndizofoka zimene zija iwo azidziwa. Ndi MCP akuchenjerana anzanuwo mboma sachoka atu ya inizo mmanyiraso ku State House ko kugumula zinthu, ndiye nkumabweweta apa kuti akuti tikabwera mboma 2030, boma yake nditu lambuyanu dziko lake lomwe mwana nokha kuti ulendo uno voti yake sinendere chipani kwa Yuda mwe ndi Chakwera. Anthu nkhanza kupanga anthu ngati ng'ombe zanu za mchira galino, Anthu opanda chifundo, anthu opanda chikondi, anthu MCP lero mukalira mboma, koma zomwe munkapanga zomangopha anthu, zofuna zanu kuudzana osatheka, zopanga zanu zofuna zanu, kudalira kwanu kumadaliro nzeru za Paul Kagame zobera chisankho, mwati awa tikuti boma tizanguti tawina basi, zipanga ndikufuna. Ah, president wanu amene kumuza osamva kanthu, ntchito makani zanzache, ayi apite kunja kumene gulu lakunja matama anthu zile mtima tamangolemba zimawawa. Iye akuwa ndi matama matama ndi nanji bambo ndege ndikuti kutokha ngati mmene anabadwa Chakwera anabadwira mu ndege yetu, chifukwa ndege ndi imakondedwa imodetsa nkhawa. Matama matama. Ndipo ndikukumbutsa monga ine ndikadala komwe kachafunsakalala kuti aChakwera simmakumbukira MC munthu amene sikunake anthu akudzudzula mabunga andi awa aChakwera adafika kulinga kuti ine sindiopsezedwa, ayi, ine sindiopsezedwa, ine kumuyang'ana koma iye mpando ulino usudza kupasa anthu ya question mark imene anthu analemba mumtima. AChakwera adapita ku Blantyre, anthu anayamba anoponyasira zakuchita, anthu anayamba kuti achoke achoke, ndipo Chakwera anayankha kuti 2025 ine ndikulowanso, ma 2030 wo muvana ndi kuwawa kuchalenja ngati kukakamira mpando maso ali tudzu ngati nzerule pamene anati 2 years okhala nkalephera kupanga zipangizo za agreement nditula pansi udindo. Anthu anangomwe yang'ana pheya. Akuluakulu mtundu wakanilira sijamati akalephera atula udindo, koma iwo aChakwera anakanika kutula udindo uja kuzana ngati kudzimva kuti pene iwo iwo ndi basi inoto ngozindikira. Ayi, sikoma kwambiri. Anthu adangoyang'ana pa mitima ikwatani ikuapweteka tili mu ukapolo, mankhwala mzipatala ayi, fetereza ayi, makonda zolimalimazi tikhale fetereza timachinja kuchita mbirimbiri zonse zosapezeka, kalikonse kungoononga ndalama, mangotsika zinthu mangokwera. Iye achikulu ndikupa kukoma maudindo amene Lilongwe yokha kalikonse zibale zokha zokha ena kumatchalichi kwawo kokolani zinthu ku Blantyre, makampani osabwera muli kuchika mulengo tho umveke ndikakhala muyanga ndipo kagame galu iwe lero zakuthera lero kuchoka State House, kuchoka ku State House kuchoka basi nikuyamba kumanyera nyumba mogona atena mmanyeraso mpano magalimoto manyi kumalimba makoma umene ndi ukhalidwe ndinudi anthu udi aujeni amati opaka manyi matope samakunamizirane eh? Ife takudandaula kupa ndi chisoni kuti si milandu kwa sili milandu mukamangidwa ena zili kumva mbiri zanu ati magamano nakakira kumanda ayi muli pa ulendo nditi mumangidwa ndithu mtendere mulibe. Ndi apatu boma kumalizika kukhazikika ndino muone kulonse kula kunkuyu konzekerani kuyankha kumene kuli black box mukunena kula Chimwendo nonse azikhale ng'oma kansada kati chulu cha ngumbi. Lero nonse muli pa ulendo ndipo mwatikola ndipo mwatizunza ndipo mwatinyasa ndi mwatizunzadi. Kumachoka mmakoto safuna kukhala chifukwa cha umphawi kuchuluka kuswa zochita ndamakugwa ndamasagwira ntchito chifukwa che kumana khono kumangolemera zikhwaya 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 ndo chikhwaya ndehe ndalama zimene muzitafuna, ndalama zimene muzitafuna muona chosachiona. Ndiye pakali pati kuti musamazivute makalimbana ku DPP iya ena munakana migwirizano dala ndiyenda pandekha ndiyenda pandekha maluza mwaona chifukwa cha utsiru wanu mukabweraso kuti atibera mavoti kubeni mavoti muli pansi pansi nambala ngati imene chayi nzoona mukalimbananso ndi manja DP chakunja kuboma kuti aitalingato mukanamaso kuti aDP ati atibera mavoti amwe ndino agalu masowa zonena eti ndino agalu masowa zonena. Ife tifati boma ilili lisadzachokenso lipange zofuna za anthu. Boma silimachoka ngati upanga zofuna za anthu. Ndi aDP akuti analapa aDP atu analapa DPP boma ikhala otsekemera iyi inapite madala akuluakulu tifati ndapeshoni tikakati South Africa kuno akuluakulu amalandira tikumagula shuga nkumama kudyera dziko lathu osakala galo mwana ana anabwera chimwe boma so mwafunanso ndiponso ya MCP chimene mumafunanso kuti mufunanso mukhaleso again kuti mufuna mubwererenso mboma kuti muzilamulira mafuna mafuna kulamulira dziko kapena kuzamaliza anthu dziko ndeno kapene pa MCP iwe Chimwendo Banda unankha kuti DPP sangawina tamena akawina kunyumba kwa mayi yawo bwanji awina kunyumba kwa mayi yawo. Chimwendo Banda uyu utadipa ndife kalulu koteka iwe Chimwendo Banda ndokufusa sojamati alipi angovutika sangaekeze kuwina akawina kunyumba kwa mayi yawo kumene awina kunyumba kwa mayi yawo gali ngati Chimwendo Banda uli ndi mauso uli ndi mawu lero mwatatu lero simunati ayi mukupsinyidwa inu mukupsinya mupyotedwa kopsa pali leda pa mosamakayikeso ndi mukamwipisanso kuti kumanyiranso manyumba abomaso muje musitause kumanyiramonso kose kumaipakale fa muzipisa munaphaso Chilima mukuti muli mulandu wa Chilima muli munkabe muzipisira ipisira ayi pali pano amba kusesa kujene kumikuyu uku eya muzikakhala kumeneko eyetu kumikuyu kusesedwa ndithu ndiwe iwe mayolamu iwe iwe anene makuzonda kopshene iwe ndi satana uyi pa nkhope yagwa nkhope yagwa. Namene anakufunsa funso kuja kumasochi, kodi anthu ankakhapa zikwanje aja khoti lake liti lomwe mudawasiya? Anazengedwa mlandu kuti munasowa choyankha, nkonkobe muligwa. Iwenso uli pampeni kale, uzidziwa zimenezo. Yuko khuchipa ndi usachire ufunsa ende chombo cha Chilima mchewe ndi Chakwera, nonse muli pa ulendo, mutilongosa muli ndito kupata pakambiri tapona pamasa panchezo pakutokalira udindo uri kata sana kulembere. Ah, iwe upusa bwaja akakulembere kata sachimeza oneka kali kwako kwatemeza asankha wina weka zungadzi kuti ngatasankha mkwiyo na nkhondo ndito kangakwata ukafunikala ndiwe ndani? Kuipani nkhope yomwe yokhwithi pani nkhope yako upa ulendo pani yankhulo zokhala zabulanga. Tilimbikisane tilimbikisane pa democracy yathu. Ndikumphera mtsogoleri amene alipo, Mulungu ampatse moyo ndipo amudalitse ndipo ampatse nzeru, atisogolere mwamtendere dziko lino. Ndafanisa kukhala sayankhula, ndapita masiku ndisanayankhule, ndati ayi, ndiyankhule, ndapatse mwana abalanga onse apo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Usiku wabwino, tigone bwino.